Chegamos ao último mandato, dese meco tan chalado, que co cambio climático non dá acertando. Don Chaparrón non ten claro se montaña para esquiar ou piscina para nadar, así que como última petición, un flotador viredes para a ocasión, por se o tempo nos acompaña e damos un chapuzón. E lembrade que hai todo anterior, 1-0 teredes en lingua na segunda avaliación.